Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Ҫак кунсенче республикӑра культура урлӑ халӑхсен килӗшӳлӗхӗ патне регионсем хушшинчи форум иртет. Шӑпах ун пирки калаҫӑпӑр та. Сывлӑх сунатӑп, Вячеслав Николаевич. Салам пултӑр. Паян пирӗн республикӑра тӗрлӗ наци уявӗсем сахал мар иртеҫҫӗ. Наци чӗлхисемпе калаҫма та никам та чӑрмантармасть темелле. Ҫапах та ҫакӑн пек тӗрлӗ халӑха пӗр йыша пухма, ҫакӑн пек форум ирттерме мӗн хистет-ха? Питӗ кирлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ку ӗҫе малашне те туса пырас пулать. Ҫителӗклӗ тесе те калас килмест ман. Тата ытларах та ытларах кун пек мероприятисем иртсессӗн пирӗн Раҫҫей нацийӗн ҫирӗплӗхне ӗнтӗ, ҫирӗплетни ӗнтӗ вӑл, пӗрлӗхне ҫирӗплетни пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та, ну, хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн республикӑра 128 наци ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Апла пулсассӑн та хамӑр паянхи кун эпир мӗнле хаклама пултаратпӑр? Чӑннипех те тӑнӑҫлӑ пирӗн чӑваш, тӑван Чӑваш Республикинче. Анчах та вӑл ахаль ҫапла алла усса ларнипе пулмасть паллах. Ӗҫлес пулать ку енӗпе. Эпир ҫак форумпа эпир ытти регионсене хамӑр тӗслӗхе кӑтартасшӑн-и? Вӗсем те кураҫҫӗ паллах, мӗншӗн тесессӗн каласа хӑварма пултаратӑп. Ҫӗре яхӑн ҫын килеҫҫӗ, хӑнасем килеҫҫӗ пирӗн пата. Хӑшӗ-пӗрисем ҫитнӗ те ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем ыран ҫитеҫҫӗ, тепӗр кун ҫитме палӑртнисем пур. Ҫавӑнпа та вӑл тӗллевӗ, тӗллевӗ ӗнтӗ каларӑм ӗнтӗ, пирӗн пӗр пӗтӗмӗшле Раҫҫей патшалӑхне илсессӗн те тата уйрӑм субъектсене, республикӑсене илсессӗн эпир пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Ытти регионсенче те ҫав ӗҫех туса ирттереҫҫӗ. Анчах та пирӗн енчен эп кӑна мухтанса калани мар ӗнтӗ, вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак тӑнӑҫлӑх вӑл курӑмлӑ. Ӑна пурте Раҫҫей шайӗпе те, ытти субъектсен шайӗпе те вӗсем интересленеҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Мӗнлерех пулса пырать-ха, мӗнлерех ӗҫ-пуҫсем? Ку енӗпе пирӗн хамӑрӑн программа пур. Культурӑпа туризма аталантарас енӗпе ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑрӑн программа Чӑваш Республикин. Ун подпрограмми ӗнтӗ, программа хушма, хушма программи пур ӗнтӗ. Вот хамӑр тӑван ҫӗршыври халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси тата халӑхсен культурине аталантарасси тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ, тӗп шухӑшӗ. Кӑна, паллах, пире Раҫҫей шайӗпе, паллах, наци ӗҫӗсемпе ӗҫлекен федераллӑ агентстви пулӑшнипеле ку ӗҫе туса ирттеретпӗр эпир. Ку енӗпе сахал мар тӗрлӗрен мероприятисем пирӗн пулса иртрӗҫ. Ҫак, ҫак икӗ кун хушшинче пӗр ку форум кӑна мар, тата тепӗр мероприяти пирӗн иртет вӑл. Регионсем вот кунта хамӑр тӑван республикӑна юнашар вырнаҫнӑ республикӑсен представителӗсене ӗнтӗ культурине кӑтартакан коллективсене чӗнсе илсе семицветик ҫичӗ тӗслӗ халӑхсен фестивалӗ пулса иртет тата. Ну, чӑн малтанах ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн, ку вӑл пирӗн форум, ҫак форум ӗнтӗ регионсем хушшинче форум, вӑл ӗнер пуҫланчӗ. Ҫак форум форумра ӗнтӗ тӗрлӗ мероприятисем пирӗн ӗнер мӗншӗн ӗнерхине пирки каласа хӑварасшӑн эпӗ мӗншӗн тесессӗн Асам кинофестиваль. Асам кинофестиваль пирӗн вӑл пӗтӗм чӑвашсен иккӗмӗш кинофестивалӗ вӑл. Унта каллех эпир чӗнсе илтӗмӗр хӑнасене Кыргызстанран, Молдовӑран, унта Дагестанран, Тутартан тата ытти регионсенчен килсе ҫитрӗҫ вӗсем кинорежиссерсем, киносценаристсем. Пирӗн хамӑрӑн чӑваш кинематографисчӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратрӗҫ ӗнтӗ. Кунта эпир пленарлӑ заседани тетпӗр-ха. Вӑл 27-мӗшӗнче пулса иртет. Наци библиотекинче 11 сехетре пуҫланать. Унта пирӗн культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев доклад туса парать. Паллах, унта салам сӑмахӗсем пулаҫҫӗ. Тӗрлӗ, каларӑм те, тӗрлӗ регионсенчен килнӗ паллӑ ҫынсем тесе. Вот эпир чӗнсе илтӗмӗр ытти республикӑсенчен паллӑ поэтсене, паллӑ писательсене, паллӑ куҫаруҫӑсене. Куҫаруҫӑ енӗпеле уйрӑм ҫавра сӗтел пулать тата пирӗн. Вот калӑпӑр, вырӑсларан наци чӗлхисене куҫарасси, наци чӗлхесенчен вырӑсла куҫарасси. Унта проблемӑсем самаях. Ҫак программӑна тишкернӗ май эпӗ те ҫак темӑна палӑртрӑм. Мӗншӗн тесен куҫару ӗҫӗ пирки тахҫанах калаҫнине те астумастӑп. ҫивӗчленсе ҫитнӗ тема пек туйӑнать мӗншӗн тесен. Вот вӑл хӑех сиксе тухать вӑл ҫавӑн пек вӑл пурнӑҫ хӑех кӑларса тӑратать ҫакӑн пек ҫивӗч ыйтусене. Паллӑ ҫыравҫӑсем, поэтсем килеҫҫӗ тесе вӗсемпеле эпир тӗлпулусем туса ирттеретпӗр тата тӗрлӗ ҫӗртре. Вот калӑпӑр, чылайӑшӗ Атнер Петрович Хусанкай ертсе пынипе Ева Лисина хутшӑнать унта, Геннадий Айхи тӑван ялне кайса килесси пирки те программӑна кӗртсе хӑварнӑ эпир. Калӑпӑр, Пушкӑрт ҫыравҫи килет, паллӑ ҫыравҫӑ. Унпала тӗлпулу пулса иртет. Пӗр ҫӗртре, тепӗр ҫӗртре. Ну, пӗр сӑмахпа каласассӑн, ҫӗре яхӑн мероприяти кунта шутларӑм та, капла ҫӗре яхӑн мероприяти пулса иртет ҫак форумра. Ҫак программӑна пӑхса ҫынсем ҫав мероприятисене килме пултараҫҫӗ-и? Унта ирӗклӗнех хӗртеҫҫӗ-и? Паллах, ирӗклӗн, ирӗклӗн. Кам кӑсӑкланать, кам интересленет. Киновӗсене те ҫавнашкалах. Киновӗсене кашни кунах унта халь 24-мӗшӗнче пуҫласа 29-мӗшӗнче, 29-мӗшӗнче кинофестиваль хупатпӑр ӗнтӗ эпир виҫ сехетре. Унта та килме пултараҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш хутра кунта пысӑк залра пулса иртет наци библиотекинче. Ну, пӗр пӗтӗмӗшле ытларах мероприятисем кунта пулса иртеҫҫӗ ӗнтӗ. 28-мӗшӗнче, 27-мӗшӗнче ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ ыйтусемпеле ӗнтӗ. Ну вот Раҫҫей библиотека ассоциацийӗ те вырӑсла вуласа паратӑм. Библиотечное обслуживание мультикультурного населения. Вот унтах, сӑмахран, вунултӑ доклад. Вунултӑ доклад. Мускавран, Екатеринбургран, Белгород хулинчен, Хакасинчен, Карелинчен, Алтайран, Пензӑран, Ульяновскран, Пушкӑртран, Оренбургран ӑҫтан кӑна ҫук. Паллӑ ҫынсем, ахаль мӗнсем, чиновниксем мар вӗсем. Вӗсем ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем, унта ученӑйсем, ӗҫлекенсем, вӗсем библиотекӑра ӗҫлекенсем, библиотекӑсене ертсе пыракансем. Ку енӗпеле вӑл пӗр ҫавра сӗтел тейӗпӗр. Иккӗмӗшӗ вара вот куҫару енӗпе ӗнтӗ вот ҫав вӑл питӗ актуаллӑ ыйту. Хӑвӑрах каларӑр эсӗр ӑна. Ку енӗпеле каллех пирӗн хамӑрӑн Атнер Петрович Хусанкай кунта модераторӗ тата Виктор Кулле куҫаруҫӑ, питӗ паллӑ куҫаруҫӑ вӑл Мускавран килет ӗнтӗ. Вот вӗсем тытса пыраҫҫӗ. Унтан виҫҫӗмӗшӗ вӑл традиции национального костюма народов Поволжья. Кӑна ӗнтӗ пирӗн ӳнерҫӗсен пӗрлӗхӗ Андрей Павлович Анохин Иванов Харков вӑл пай пуҫлӑхӗ вӑл пирӗн ӳнер музейӗнче. Вӗсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Урӑхла каласассӑн, кунта эпир юнашар ҫывӑх тӑванла республикӑсенчен халӑхсен тумӗсене те, тӗррисене те илсе килсе выставка туса ирттеретпӗр. Унта кайран вара тепӗр кунхине пирӗн мастер-классем пулса иртеҫҫӗ. Художниксем хӑйсен килнӗ художниксене калатӑп ӗнтӗ. Ну, хамӑрӑннисем те, паллах, эп Чӑваш Республики пирки каламалли те ҫук. Унта питӗ нумай пирӗн хамӑрӑн ученӑйсем хутшӑнаҫҫӗ, специалистсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем докладсем те тӑваҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ вӗсем. Ну, ҫавӑн пекех тӑваттӑмӗшӗ вӑл кино, наци киноне аталантарасси пирки ҫавра сӗтел пулать ӗнтӗ. Вячеслав Николаевич, ахӑртнех ҫак ҫавра сӗтелсенче тӗрлӗ йывӑрлӑхсем пирки те, вӗсене татса памалли пирки те калаҫӗҫ. Вот форум пӗтӗмлетӗвне эсир мӗнлерех куратӑр? Ҫак ыйтусемпе, ҫак хускатнӑ темӑсемпе кайран мӗн тумалла? А эпир вӗсене пӗтӗмпех пӗтӗм докладсене кӗнеке туса кӑларатпӑр. Кӗнеке туса кӑларатпӑр. Ҫав кӗнекесем вӗсем пӗтӗм Раҫҫейпе сапаланаҫҫӗ. То есть, урӑхла каласассӑн, ҫакӑнта калаҫнӑ, хускатнӑ ыйтусене, докладсене пӗрлештерсе, кӗнекесем туса кӑларса, хӑйне евӗрлӗ методикӑллӑ пособисем пулаҫҫӗ вӗсен. Эпир вӗсене ытти регионсене те ярса паратпӑр. Ҫак фестиваль пирки 28-мӗшӗнче, 28-мӗшӗнче вӑл пулать ӗнтӗ, виҫ сехетре Чӑваш патшалӑх филармонийӗн залӗнче алӑкӗсем уҫӑ пулаҫҫӗ. Вот ҫак шӑпах ӗнтӗ «Семицветик» ятлӑ фестиваль пулса иртет ӑна. Каларӑм ӗнтӗ, Мордовинчен те унта, Марий Элтан та, Тутартан та, Пушкӑртран та килеҫҫӗ унта, Чулхула хутлӑхӗнчен те хамӑрӑн коллективсем. Ман шутпа пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Вот телекуравҫӑсене эпӗ чӗнсе каласшӑн пырӑр тесе. Интересленӗр, кунта та килсе курӑр. Ҫак секцисене ӗҫлеҫҫӗ халь пирӗн тӗрлӗрен секцисем. Килсе курма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех тата эпир выставка уҫапрӑн та художниксем хӑйсем тата иккӗмӗш хутра кунта наци пӗтӗмпех ытларах ӗнтӗ мероприятисем наци библиотекинче пулса иртеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та алӑк уҫӑ. Калаҫушӑн тавах. Тавах сире. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Аса илтеретӗп, пирӗн студире культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов пулчӗ. Чипер юлӑр.